Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada rohanta, martangiang hita. Di bagasan tingki on ale Tuhan, di na naeng taruli hami marhite-hite hataM, TondiM Parbadia mandongani hami, asa mangantusi hami di hataM on. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, salam sehat ma di hita saluhutna. Hata ni Tuhan na laho patoguhon haporseaonta di bagasan tingki on, dienet ma i sian buku di si Markus, bindu 11, mamungka ma i sian ayat 1 massohot sahat tu ayat 11. On ma hata ni Tuhan, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta be. Dung i di na lam jonok nasida tu huta Jerusalem, tu Betpage dohot Betania, na di lambung ni Dolok Jetun, disuru Jesus ma siseanna dua halak. Didok ma tu nasida: Laho ma hamu tu sosor na di jolomuna an. Jadi disi bongot hamu tusi, dapot hamu ma tambat disi sada anak ni halode, na so dung dope hinundulan. Harhari, jala togu hamu ma i tuson. Jadi molo tung adong na mandok tu hamu: Na marhua do hamu? Dok hamu ma: Na ringkot do i di Tuhan i, jala tibu do pasuangonna i tuson. Borhat do nasida jala dapotsa do anak ni halode i, tambat dingkan harbangan ni alaman i, jadi ditanggali nasida ma. Dung i adong ma halak na jongjong disi na mandok tu nasida: Na marhua do hamu na mananggali anak ni halode i? Jadi didok ma songon na tinonahon ni Jesus tu nasida, gabe dipasombu ma. Ditogu nasida ma anak ni halode i tu Jesus. Diampehon ma ulos nasida tu atasna, jadi marsihundul ma Jesus disi. Jala torop do halak angka na pahebanghon ulos nasida tu dalan i, na deba manalliki angka bulung rata sian ladang i, laho mangamparhon tu dalan i. Ia angka na di jolo nang angka na mangihut sian pudi, sai marjoujou do: Hosianna! Pinuji ma na ro marhite-hite goar ni Tuhan i. Pinuji ma harajaon ni amanta Daud na naeng ro. Hosianna ma di ginjang ni ginjang an. Jadi bongot ma Jesus tu huta Jerusalem, sahat tu bagas joro i. Jala dung tangkas dibereng sude, ruar ma Ibana muse, laho tu huta Betania rap dohot na 12 i, ala naung bot ari situtu. I do ianggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, somal do hurasa hita di tingki sian hasihenekonta disuru natorasta mangulahon angka ulaon. Alai godang do hita molo disuru mangula ulaon na maralo tu roha dohot tu pingkiran, godang do sungkun-sungkun na tapatupa. Boasa songon i, dok halak na asing. Apalagi ma molo pola mangalo tu angka ruhut na adong di bagasan parngoluon. Alai damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, tung mansai tangkas do dipatota tu hita, dung bongot Tuhan Jesus jonok mandokkon Jerusalem di huta Betpage na mardonokkon Betania. Andorang so masuk Tuhan Jesus tu Jerusalem, disuru Ibana ma dua halak sian angka siseanNa mamongoti sosor ni huta i. Mambuat sada anak ni halode, asa marhitehite anak ni halode hundul Ibana mambongoti huta Jerusalem. Jala ditonahon Tuhan Jesus do tu dua halak siseanNa i taringot na naeng ulahonon di nasida molo dung jumpang anak ni halode. Di hata ni Tuhan on, tung mansai tangkas do haunduhon ni roha ni sisean ni Jesus mangulahon na sinuru ni guruna. Ndang adong angka pingkiran na asing di roha di nasida. Tulus do roha di nasida. Songon tulus ni Tuhan Jesus na naeng mambongoti huta Jerusalem. Hombar tu na tinonahon ni Jesus, dung pajumpang nasida do anak ni halode na tarengkat i, disungkun halak ma sisean na marharhari anak ni halode i. Boasa boatonmuna i? Alus di sisean ni Jesus, hombar tu naung diajar Tuhan Jesus, na ringkot do di Tuhan. Adong hata na ringkot do di Tuhan. Damang dainang, di hatiha i sasintongna, nunga tarbarita taringot tu Jesus. Jala sudena angka na mandohoti Ibana, angka siseanNa, ditanda angka humaliang. Jala Tuhan Jesus di bagasan angka parngoluonna andorang so bongot Ibana tu Jerusalem, ragam angka ulaon parasinirohaon naung dipatupa Ibana. Marhitehite na pamalum angka na marsahit, mamangkulingi angka na so dipangkulingi halak Parise, mandongani torop halak ndang marnidanida bohi. Jala angka tanda bolon pe tung mansai godang hian do dipatupa Tuhan Jesus. Alani i gabe idola baru do sasintongna Tuhan Jesus di hatiha i. Dung didok sisean ni Jesus na ringkot do di Tuhan i, dipaloas do mamboan anak ni halode i. Diboan sisean i ma anak ni halode i tu Jesus, dipeakkon nasida ma pangkeanna asa adong hundulan ni Jesus. Jala andorang so bongot Tuhan Jesus nunga godang halak manomunomu Ibana. Jala ragam do dipatupa angka jolma na manomunomu. Adong do paherbangkon pangkeanna, adong na mambuat angka ranting ni hau, jala adong na mangendehon Hosianna, pinuji ma na ro marhitehite Tuhan i. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hata Hosianna na dipasahat di hata ni Tuhan on, sasintongna sian hata Heber do i, molo di hata Heber na didokkon Hosianna. Na marlapatan, urupi jala palua ma hami, Tuhan. Ende pujipujian na mangigil haluaon na ingkon jaloon di nasida. Na marlapatan panomunomuon na dipasahat angka torop halak manomunomu Jesus, disiala adong do pamingkirion di nasida, Jesus na ro tu Jerusalem i na naeng dipajongjong nasida gabe sada raja panggomgomi partogi, paluahon nasida sian gomgoman ni Kaisar Rom, asa tongtong malua nasida marsonang-sonang, songon di tingki di masa ni si Raja Daud. I do nipi ni torop halak. I do pangkirimon di nasida. Na naeng pahundulhon Jesus na ditomutomuna i gabe raja di angka portibi on. Hape sasintongna damang dainang, Boasa ma pola hundul Tuhan Jesus di anak ni halode ndang di sada hoda? Na patuduhon do ia harorona tu Jerusalem ndada na naeng gabe partogi secara politik, alai na naeng gabe paluahon saluhutna jolma i sian gomgoman ni dosa. Artinya, orang-orang yang menyambut dia pada saat itu, mereka berpikir bahwa penderitaan yang paling besar adalah ketika ditindas oleh orang Romawi. Padahal sesungguhnya penderitaan yang terbesar itu penderitaan akibat daripada dosa. Maka yang mau Yesus taklukkan bukanlah pemerintahan Romawi, tapi yang mau Yesus taklukkan sesungguhnya kuasa yang begitu luar biasa, yaitu kuasa dosa yang menghancurkan setiap orang dan yang membinasakan setiap orang, karena dosa itu menjadi kuasa yang hanya bisa ditaklukkan oleh Yesus sendiri. Molo pamarenta Romawi, raja na asing boi do manalum nasida. Tarida do i marhite-hite angka parporangan na masa di hatiha i. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di hata ni Tuhan on na naeng dipasahat tu hita ganup marsada-sada, hombar tu ojahan Hosianna, pinuji ma na ro marhite-hite goar ni Tuhan i na naeng diajarhon tu hita. Parjolo, ingkon adong do panomu-nomuon di bagasan rohanta, manomu-nomu Jesus sian nasa roha dohot pingkiran. Na marlapatan, jamita on naeng mangajar hita mangendehon olop-olop Hosianna. Olop-olop na mandok i ma tu Debata, urupi ma hami Tuhan. Asa diurupi Debata hita mangadopi angka hamaolon di bagasan parngoluonta. Asa margogo hita. Haroro ni Tuhan Jesus tu tonga-tonga ni parngoluonta mambahen gogo tu hita. Asa tung boi hita mangalohon angka uti-utian ni portibi on, angka hisap-hisap ni pardagingon. Alani i ingkon pangidoanta do tu Tuhan, Hosianna, pinuji ma Ho Tuhan. Urupi ahu Tuhan. Mangasahon goar ni Tuhanta Jesus Kristus, taoron ma dirinta. Unang be mangulahon angka hagiot angka pardagingon. Na paduahon damang dainang, sian hata ni Tuhan on naeng dipaingot tu hita ganup marsada-sada. Songon pandohan ni Tuhan Jesus tu angka siseanna, na ringkot do di Tuhan. Aha do sasintongna na ringkot di Tuhan saonnari on? Ndang be halode. Ndang be angka na siadonganta. Alai na ringkot di Tuhan hita. Ringkot do hita di Tuhan. Ringkot do hita pangkeon ni Tuhan na naeng parhiteanna pasahathon lomo ni rohana. Molo didokkon siseanna i nangkaningan, songon na tinorahon ni Tuhan Jesus, na ringkot do di Tuhan i anak ni halode i. Molo saonnari hita do na ringkot di Tuhan. Ngolunta on ringkot di Tuhan. Alana ngolunta on ringkot di Tuhan, ingkon i ma boi do toguonna hita. Marhite-hite jamita on, naeng i ma toguonnami hita, asa tongtong tapangke dirinta mamuji Tuhan di bagasan parngoluon. Amang inang, tung mansai ringkot do hita di Tuhan. Alana ringkot do hita di Tuhan, amang inang, unang be ulahon hamuna angka ulaon na so na denggan. Ringkot do di Tuhan hita. Na parpudi sahali sian hata ni Tuhan on. Jolma na manomu-nomu Tuhan, na mangendehon Hosianna. Urupi ma hami Tuhan. Pinuji ma na ro marhite-hite goar ni Tuhan. Naeng mangajarhon tu hita songon angka sisean ni Tuhan Jesus i. Ingkon adong haunduon ni roha di bagasan parngoluonta. Mangoloi angka hata ni Tuhan. Ada ketaatan untuk melakukan segala perintah Tuhan. Maka jamita mangajari hita, edehon hamuna ma olopolop, tomu-tomu hamuna ma Tuhan di bagasan ngolumuna. Jala sadari hita ma, ringkot do hita di Tuhan. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat hami tu Ho, nunga taruli hami marhite-hite hataM. Nunga diajari Ho hami asa tongtong manomu-nomu Ho marhite-hite angka parangenami. Jala pelehononnami ma tutu dirinami Tuhan, mangulahon angka lomo ni rohaM. Mauliate di Ho Tuhan, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Salam sehat.